Edukasaun sai hanesan fatór importante ba ema hotu iha Timor-Leste, hodi dezenvolve an iha era independénsia. Iha era globalizasaun, Timor-Leste presiza sidadaun ne'ebé matenek no iha kapasidade intelektuál ne'ebé aas atu dezenvolve nasaun ida-ne'e, hodi bele enfrenta dezafius no obstákulus ne'ebé mai husi impaktu globalizasaun ne'e rasik. Sidadaun ne'ebé matenek presiza iha koñesimentu ne'ebé di'ak ba siénsia no teknolojia ne'ebé avansadu, liuhusi meius ida mak lee barak. Lee hanesan janela ba ema hotu hodi hatene kona-ba mundu. Ho lee, bele loke ema nia hanoin no hatene kona-ba informasaun iha mundu no rai-laran. Lee importante ba ema hotu, liuliu ba labarik, jovens, estudante, inklui mós ferik no katuas sira, hodi aumenta sira-nia kapasidade iha era globalizasaun ida-ne'e. Ho lee, bele aumenta ema ida-idak nia koñesimentu, muda ema nia pensamentu husi la hatene sai hatene. Oras ne'e daudaun Timor-Leste iha ona inspirasaun boot hodi motiva timoroan sira, hanesan Komandante Kay Rala Xanana Gusmão, maske nia la hasai kursu boot, maibé nia gosta lee barak no hakerek. Ohin loron nia sai hanesan hanoin globál ba Timor no mundu. As a diplomat, beyond defending the interests of your country, please defend peace, tolerance, friendship, justice amongst people, cultures, religions. Help build the real world of peace. Ezemplu seluk mak Ministra Peska no Mar Indonézia nian, Susi Pudjiastuti, hateten nia la eskola boot, maibé nia lee barak, halo nia sai hanesan ema ida hanoin globál, tanba de'it lee barak. Telespetadór sira, vontade ka kultura lee ne'ebé di'ak, hahú husi uma laran ka família, no kontinua iha eskola, no bá to'o iha fatin públiku sira. Lee la'ós iha aula de'it, maibé iha fatin hotu no iha tempu saida de'it. Ita-nia rain Timor-Leste, kultura ka vontade lee sei menus no fraku tebes, kompara ho nasaun avansadu sira. Iha nasaun avansadu sira, kultura lee sai ona hanesan atividade ka nesesidade importante ba sira-nia moris loroloron. Maibé iha ita-nia rain, ema barak liuliu estudante no joven sira ladún iha vontade ba lee. Dala wa'in sira gasta tempu barak liu ba buat ne'ebé la fó benefísiu duké lee livrus, literatura no jornál sira. Fatór ida halo ema iha vontade ba lee mak asesu ba fasilidade hanesan biblioteka, maibé ohin loron iha ita-nia nasaun, instituisaun ensinu sira sei hasoru difikuldade ba biblioteka, hodi bele fasilita estudante no joven sira, inklui mós ba labarik hodi asesu ba lee livrus. Vontade lee ne'e, ha'u hanoin ohin loron instituisaun de ensinu barak iha problema biblioteka. Iha problema espasu iha ne'ebé joven sira bele atrai joven sira ba lee. Bele haree katak joven sira sente nesesidade ba espasu ne'ebá ne'e. Iha kuriozidade, atrasaun ba espasu ida ne'ebá ne'e. Se ida-ne'e la iha, se ita mai, ita jovens, tradisionalmente ita la halo servisu ida-ne'e. ita la halo ezersísiu ida-ne'e, entaun difisil joven sira iha motivasaun buka halo ida-ne'e. Mas bainhira instituisoens públikas hanesan ami-nia fakuldades, universidades, eskola, iha fatin ida-ne'e atrativu, ha'u bele fiar katak joven sira neineik, neineik sei kria gostu, haburas gostu halo leituras. Fatór ida mak suporta husi inan-aman no família, hodi hanorin sira-nia oan aprende lee iha uma. Se di'ak liután, kultura lee ne'e hahú kedas husi uma laran. Hanesan kona-ba ensinu báziku, hanesan alunus primária, kona-ba lala'ok hanesan lee, durante ha'u-nia observasaun la'o ho di'ak, tanba depende ami profesór sira-nia métodu ne'ebé ke kapás, tenke di'ak, entaun alunus tenke ser lee ne'ebé ke kapás. Depende ita tenke ser ho métodu oinsá para ita bele organiza sira tuir grupu, oinsá para alunus balu dala ruma seidauk bele uitoan, bele mós ajuda mós sira seluk bele iha grupu nia laran. Ida-ne'e mak presiza iha ensinu báziku, ne'e bele iha aprendizajen iha kada turma ida-idak. Maibé importante liu profesór ka mestre sira. Wainhira profesór ka mestre sira hanorin estudante ka alunu sira iha aula, sira presiza maneira ne'ebé di'ak hodi bele atrai liu estudante ka alunus atu iha vontade ba lee. Again, a, a. Very good. The next letter, a sound is Ida-ne'e mak esperiénsia husi profesór Pedro Martins, ne'ebé hanesan koordenadór ba ensinu báziku Hans Klins, Bairru Pité, no profesora Maria Lúcia Soares Gomes, ne'ebé hanorin ensinu báziku Koléjiu Paulo VI, terseiru siklu. Kona-ba lee ne'e la'ós dehan katak parte profesór sira de'it. Maibé iha parte mós hanesan inan-aman, hanesan edukadór, hanesan iha uma, hanesan parte família inan-aman mós atu ajuda mós mestre sira estuda iha uma. Karena tanba mestre sira iha tempu oras haat nia laran, iha aprendizajen iha tempu oras haat. Maibé oras barak ne'e maka inan-aman sira atu ajuda sira iha uma. La'ós edukasaun ne'e, la'ós dehan katak maioria iha eskola de'it. Maibé mós ita ajuda ita-nia oan sira, tenke ser iha uma mós tenke ser ajuda barak para bele sira bele hetan kualidade ne'e di'ak, bele matenek, tanba inan-aman ho mestre sira tenke la'o ho halo koopera hamutuk bele, ita bele haree mós ita-nia oan sira. Tanba ha'u sempre esplika ba sira dehan kuantu mais imi lee, imi iha liu koñesimentu barak liu, i hanesan koñesimentu jerál sira-ne'e ne'e dala barak ne'e mai husi hanesan livru oioin ne'ebé mak hanesan imi hetan. Hanesan jornál sira. I aleinde ne'e, revista sira ne'ebé mak imi hetan, imi tenke ser lee. Liuliu ba labarik sira. Ne'ebé halo sira mós hanesan bele iha vontade lee. Telespetadór sira, dezenvolve ita-nia nasaun Timor-Leste, timoroan hotu tenke iha unidade, matenek no krítiku, labele depende liu ba ema seluk. Presiza hala'o asaun konkretu hanesan lee barak, estuda no servisu maka'as, iha onestidade no dixiplina ne'ebé boot, atu nune'e ema ka nasaun seluk labele mai bosok ita. Piór liután mak, sira mai soran ita no uza ita timoroan sai fali hanesan instrumentu hodi hetan osan no hateten katak timoroan labele halo buat ida.